Bog svima ljudi, ja sam Gina, danas smo ovdje u ovom novom videu sa Minecraftom, gdje ćemo snimati Minecraft. Opet sam se zbunio, ovo je neki 100. put. Dobro, uglavnom, ovu epizodu snimam po 4., 3. put, sad nisam siguran i snimao sam nekih 2 sata, gdje sam radio ovu kućicu iza kako što je ovo skladište zapravo. I ako dobro vidite, nemam svoj skin koji je vjerovatno bagano, šta ja znam šta mu je bilo, jer smo u Minecraft 1.9.4 gdje valjda ne rade skinovi i sve je zbagano. Pogledajte kako jede meso. Znači, sigurno neki problem. Dobro, ajmo kako ružno gledate u jednu ruku. Dobro, uglavnom, ovo je skladište. Dobro, pokušat ću raditi kraće epizode zato što kad pogledam koliko snimam, evo sad imam 2 ekrana pa mogu vidjeti koliko ja snimam i trenutno sam na 2 minute. Dobro, ne bitno sad to, nego ajmo vidjeti što sam radio ovdje. Znači, skladište, sad imao sam video i sve kako radim to skladište, ali nebitno. Ovdje sam dolje raskopao, ovdje sam samo postavio cobblestone ono gdje šta stoji i možemo ići, sad ovo nije uopće toliko bitno, moram pokazati ovo što sam prikupio ne u epizodi nego off kamera, znači vidite što sam ovdje napravio, pokupio sam sve ove dijelove armora, mislim dijamante, napravio sam armor koji neću trenutno nositi jer ga želim čuvat za Ender Dragona i moramo ga još poboljšati. Ovo sve imamo još od prije, ako se ne varam vi ste to vidjeli već. Dobro, ovdje imamo sve moje stvari, šargarepice koje moram ići ostaviti ovdje, tu, odlično. Dobro, ovo meso smrdljivo mi ne treba mi projectile protection. Ovo ćemo ovdje staviti, ovo ćemo ovdje, ovo ide ovdje, ne, ovo ne ide ovdje, nego ide ovdje. Dobro, te su stvari koje sad upravo pričam nebitne, tako da mogli bi već preći na akciju, ali ne znam što da radimo. Da vidimo. Mogli bi... Jesam ikad rekao da je ova kuća stvarno jako lijepa? Jesam ikad rekao da mi se jako sviđa? Dobro, osim mojih maštanja idemo uzeti ove stvari i odvesti ih preko. I uočio sam da imam stvarno jako puno željeza, mislim neće nikad biti dovoljno za stvari koje ja želim raditi jer ja uvijek moram biti ambiciozan i moram napraviti uvijek neke gluposti koje potroše milijardu materijala bez veze. Jesam ikad rekao da je kuća prelijepa? Jesam ikad rekao? Evo, ako nisam rekao, sad sam rekao. Idemo staviti ovo na brzaka jer pada noć, a u prošlim epizodima je ova kućica jedna pukla, ali vi to niste vidjeli i bolje da niste jer šta je. Bilo bi sam, vidi gdje pukla kućica, smrad. I onda bi vam ja vrata polomio i onda bi bilo svašta, bilo bi kazne velike, bilo bi svakakih gluposti. Onda bi još policija došla. Zašto si ono dečko razbio vrat? I onda bi ja rekao, nisam ja razbio vrat. Onda on bi rekao bla bla bla. Dobro, nebitno, idemo spavat sada. Evo me fato, naspavao sam se lijepo i sad idemo dolje. I u videima koje sam radio sam pričao o tome da li želite da napravim vlog, zapravo napravit ću ga sigurno jer treba vlog jedan da se ispričamo, da kažem možda za neke nove serijale u budućnosti jer vidim da ipak moje, kako bi vas mogao zvati, ne znam, nađite mi ime za vas, znači doslovno kako bi vas mogao zvati, na primjer želim. Neću vas zvati subscriber, nego ću vas zvati nekako drugčije, onako da je simpatičniji. Mijum! Baš je dobar ovaj mod. Jesam ikad rekao da mi se ona kuća, to jest dvorac, stvarno jako sviđa? Jesam ikad rekao. Dok uzimam ove stvari, želim vas polako i pozdravljati, zato što kao što sam rekao, epizode će biti kraće. Sine, šta ja moram još raditi? Dobro, ovo ću vjerovatno sa gašenim kamerama jer ovo stvarno nemam šanse napraviti u ovom videu. I mogu vas pozdraviti sada jer, kao što sam rekao po 100. puta, ako vidim da je video predugačak, nažalost ne želim ga više uopće editirati jer stvarno razbio sam se kad sam editirao one od Slitterija i one prošle epizode preživljavanja. Stvarno rasturio sam se i traži ovo, gledaj ovo. Dobro, iako sam bez svog skina jasan, pa tako da mogu vas kao ja što inače radim pozdraviti onako simpatično sa jedan čau i
pošto u ovom videu vjerovatno nisam stavio ništa posebno, od videa onih koji inače stavljam nešto smiješno, vjerovatno ću sad nešto staviti kao, da znam, pederasta. Pederasta! Non dire le parolacce. Non dire parolacce, se no chiamo la polizia! Ili, hello. Hello, motherfucker. Hello. Hello, Hello. hello, Hello. hello, Hello. hello, Hello. hello, Hello. it's me. Dobro, pozdrav.